sablang bansa, dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan ngeni't kapilan man manggaman king alang angga. Ding misteryos a kekatamu pung pigunaman, apin ding misteryos ning tula. Ing mumunang misteryo, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria king pisan nang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesus king Belen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangalilit pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam daral keng mangatatangis keni king karnan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, pauli ning pamigaganaka mi karing kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tangan pu, pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kami kabus king sablang panganib, o maligaya't kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan da reng Legion of Mary Group 2, Regina Apostolorum, Rosalina Butchu, Isabel Cunanan, Ana Marie Quizon, Yolanda Nakpil, Agnes Tagura, Mercedes Pineda, Lilia David, Modesta de los Santos. Deng Legion of Mary, Divina Pastor Presidium, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Neni Fernandez, Paulette Galang, Gloria Matic, Delia Arceo, Jess Mercado, Pasing Baraceros, Mila Beroy. Para king kaladua nang Modesta, Gloria, Teotista, Lucrecia, Lita, Edita. Kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kari Maria Lourdes Serrano, Perla Limpin keng kayang 75th birthday, Albert Padu keng kayang 48th birthday. Para king kaladua nang Maria Cruz keng kayang 40 days at Sergio, king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Rustica, Noli, Corazon, Nilo, Arles, Noel, Miguel, Erlinda, Eduardo, Aguilino, Dionisia, Corazon, Federico, Virginia, Violeta, Joaquin, Larry, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tamu pu. Ginu, pagkaluban mung pakalulu ding sabla, ala kang pikakasaman king isanu pamanggewa mu. Patawaran mu ing pamikasala ning tau, ban makapagbalik keka. Ika ing Ginung kekaming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king pamagdebosyun tamu king Indu king kalinis-linisan a Birhen Maria. At pagmasusyan taya naman ing kafiesta nang Santa Agatha. Kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan, sisyan tala pu ring kekatang kasalanan at manyawad tang kapatawaran king Ginu. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung akamtan mi ing kekang kapatawaran kapamilatan ding panigapu nang Santa Agata, a menakit tula keka kapamilatan ning keyang kalinisan at tetagan mibata king kamatayan para king mayap a balita. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Ing ari minta ya Gibeon, ba yang midaun sakripisyu karin. Anti ning ita ing pekamaragul dili karing lugal a mangatas. I Solomon midaun yang libung ain a durulukan king altar a ita. Karin Gibeon, ing Ginu pepakit ya kang Solomon king metung a paninap misan a bengi. Nganang migsalita keya ning Dios, "Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka." I Solomon ngana namang mekibat, "Pepakitanan meng maragul a kayap lub ing talasuyu mung i David a ibpa ku. Kanitang mabibie yang mitmung katapatan at katuliran at kalinisan a pusu. At sindu mu iting maragul mung lugud keya, ngening birian mung ing metung a anak na lukluk ya king keyang trono king kasalukuyan. Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyarian mung ining kekang talasuyu maging ari yang kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku mung kayanakan a tutu pung pamungmura, alang sibukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu biglang-bigla atyu busal niting balen a kekang pinili. Metung a balayan a tutung maragul. E la abut bilangan o balakan nung nu la anti karakal ding keyang memalen. Pagkalubanan me sang metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at ning marok. Uling ninu ing makapanibala kaniting balen mung tutung maragul? Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inawad nang Solomon. Anti ning inawad mu iti, nganang sinabi ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, ni e ka menyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ring kasalang mu, nune minawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid. Ibie ku ing kekang inawad. Dinan da kang kaisipan a binang matalinu at matalas, ban ala kang akalimpi maging king panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka itang e mu inawad, antimo ing pibandian at kamalan, a kapilan man e pa miyabie king metung a ari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Makananu yang makapanatiling malinis a bie ing lalaking kayanakan? Ing keyang daptan ya ing tuparan na la ring kekang kautusan. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan ing kaku lang labagan ding kekang kautusan. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. King kakung pusu karin ku la sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikasala. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. O Ginu, pupurian da ka, kekang tuntunan kaku ituru mu la. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Ulit-ulitan ku lang sabian masikan ding sabla mung kautusan. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian. O Ginu, kekang tuntunan kaku ituru mu la. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra keya ing sablang arapat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako angga king e na la kuamang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya, sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal, dumayu ta pamu karing dakal a ren, ba kong makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at akilala ra la. Inya ibat king sablang balen, ding tau mirarapal lang minta king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit no ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Nya pung atyu ke seminaryu, pota pung dakal ing gagawan deng keng academics, ampong miyayaliwang pressure keng formation, tadtad ka. Kumbaga, always on the go, ngara. Pero neng kai pu atin mu ring panaun king seminaryu, a focused kayu mu on your community life, on your spirituality, ne pu. Ing buri sabian, e kayu magaral, pero atyu kayu seminaryu. At ing ke pung maralas sasabian kanita ngami, makapuyat ing tudtud. Nanu? Makapuyat ing tudtud, ngana. Uling pung sung madakal ke gagawan keng pamagaral, neng kai ditak ka mu tudtud, pero misasadsad ka, ne pu. Ing apansinan mi, potang ala keng makaing gagawan, itang atin kang panaun para painawa, neng kai naman, sosobra ka tudtud. Pero sosobra ka tudtud, balu nung apapansinan yu naman ini, neng kai, mitutundu ka, mitutundu. Buri makera kang makera, ne pu. Bandang tauli at nakaking kalata katawan, e ka bisang kirut man. Dios ku, pilan pa mu pung Domingo ing milabas, deng apilan kekayu siguru aranasan da ini, me-quarantine na ko pu. Ay, Ginu ku, ita pung me-quarantine kami kulang mu king aduang Domingo. Ala kang gagawan nune, mangan na pu, kaybat magkera na ka naman. Pinanti tausan da ka, magmerienda na pu, ngana. Kaybat magkera na ka naman. Pinanti, mapunta na pu, ngana. Kaybat magkera na ka naman. Kaya pin pu ngaku sasabi, balamu ngaku, deta pung manok, 45 days tamu ngaku. Itang pataban da katamu, pinandit, katatan da na katamu ngaku. Pero, anak ka pu king kainip at anak ka pu king katikal a balamu, patabang ka pin. Itang alub mu namu, mag-obra na kang pasibayu. Itang alub mu namu, kimut na kang pasibayu. Lakwas na, alub mu namu, lumual na kang pasibayu. Pota ma-quarantine ka, balamu, at nakapagal. Pero ing kutang, ninanu ka wari? Ala na ka mang gewa. Makapagal ing painawa, ne pu. Makatundu ing tudtud. Ing buri ku mawalang sabian, anti ya kanini ing sasabian na ning Ginu king ebanghelyu, deng kayang alagad, ibat la king misyun. Anya pin, inagkat na la. Tara, munta ta pa king makarayung lugar, marayu karela, bakung makapangan agyang ditak mu, bakung makapagpainawa agyang bagya mu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, painawa ka nung mepagal ka. E makanyan. Mangan ka nung meranup ka, ne pu. Pero nga mu, mabsi ka, kaybat mamangan ka pa, oy, ning kalwalan mu. O kaya mapagal, e ka man mepagal, kekera kang kekera, oy, ini mu naman ing kalwalan mu. Kaluguran kung kapatad, mengari mung sasabian na ning Ginu kekatamu, magal ka nung atin kang pipagalan. Dumanup ka nung atin kang depatan a mabayat a obra. Kanita ya lakwas manyaman ing painawa. Kanita ya lakwas masanting ing kekatamu pung pamag-break king nanu pa man. E tamu sumawa king pamagingima, king pamaglutu aldo-aldo, king pamaglinis king bale aldo-aldo. At potang gagawan mu ini, matula mung gagawan, lakwas na nung gagawan mu ini para kareng kaluguran mu king bie, king familia mu. Pero kaybat mung gewa ini, ing egana-gana ngeni, at atuparan mu ing pamaging ima mu, pamaging tatang mu, kanita ka manyaman, ay, salamat, nga mu. Bakit? Atin kang pipagalan e. Atin kang kabaldugan itang kekang kapagalan, anya atin ya namang kabaldugan ing kekang pamagpainawa. Nya ngana ning Ginu, agyang ditak mu, painawa kayu. Kasi you deserve it, ngana. Nya pu last Tuesday, uling holiday, miga-debosyon ku pu keng metung kareng, sabian no karen, ing Birhen, kareng kekatamung makalapit kekatamu, pintalan ke, mipaintagun, I was given the opportunity, takman balat a danum. Balu yu ne siguru kanta, ne pu. Pero it was a real rest. Mipainawa ka, mekau ka pa mu keng marakal a pangabalanan mu, ketang kekang workplace, kumbaga, at karin me-refresh ka. To rest is to give a brand new strength, to refresh yourself. Bang kanita potang arapan mung pasibayu ing obra, e ya buisit ing paring mataba. E mapali buntuk ing paring mataba. E ya pu malilingasngas ing paring mataba. Bakit? Kasi mipainawa ya, minaliwa ya pa mu itsura ing akakit na. Neng kayi pu, we need it once in a while, ne pu. Paminsan-minsan, kailangan tamu pu na ing kekatang pipagalan, ipagkalub tamu ing manyaman a kapainawan. Pero kaybat na nita, makasadya na ka na namang gumusan, bang kanita makasuyu karing kekang susuyuan, at migit king sabla, makasuyu king Apung Ginu. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni keti king lagyu nang Kristo a kekatang mayap a pastul, kakilala na kata ngan, kalupa ning pamangilala ning pastul king keyang kawan. Ipayabut ta ngeni keya ing kekatang kayadwanan, ngata ngan pung manalangin, Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ika ing tapat at tune nang saksi ning Ibpa, gawan meng ganap a saksi ing kekang balayan at ding keyang pamuntuk, iti ipanalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Tiru mung pagsikapan mi la ring bage makarikil banua, mananu na sanang ding pamuntuk ding bansa, at danan dong katuliran at kaunlaran ding taung karelang sasakupan, iti ipanalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Saupan mo ring misasakitan, itimawa mo sa ring atyu king sukulan, pakayapan mo ring masakit, at pagkaluban me sanang tula ing yatung mitmung kapigaganakan, iti ipanalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Linupig mu ing kamatayan at binalik mu ing bie. Mabiasa ke sanang mate king kekeng pamagmakasarili, ban makapakirake kami king kekeng ligaya. Iti ipanalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bibili mi la arapan mu ring kekaming kayaduanan, ipagkalub mu sa pu reti, ikang kekaming panaligan, ikang pastul mi at Ginung mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, alak tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu la ngain ning anak mu, at pagkabie na ning tau, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu sa reting ain a daralan mi king kapigaganakan karing banal mung martir. Papanatilian mu keng masikanan king kekeng kasalpantayanan, king pamipatutu keka, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i Santa Agatha, tikyan na ing alimbawa nang Kristo at dinau na ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag ne ing kekang upaya a saslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mo ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos, lakwas da i Santa Agatha, a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mie ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, karing kekang banal a martir, pepakit mu ing kekami ing ligaya ning kekang krus. Kapamilatan niting sakripisyu, pasiknangan mu ing kapagnasan ming tuki tapat kang Kristo, at magobra king iglesia mu para king kaligtasan ding sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Metung yan pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe ta pung manalangin. Iligtas mu kami, O Ginu. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamamilit, pamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, O Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, O Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, O Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. pastul ding kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami, mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika, para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing misa mitaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.